Voilà, musidɓe, assalamu aleykum. Min salmini on hoore teddungal, min yetti on muraadu moƴƴuru. Ko anndintingol on musidɓe, on s'apprête pour une mission pour Conakry, hein, exactement, mais bien avant, je décide de faire cette émission, mes amours, c'est pour qu'on soit au même niveau d'information, voilà, si toutefois les réseaux acceptent. Certainement, vous vous rappelez de cette femme. Cette femme était venue à Mamou depuis hier, hein. Elle est venue à Mamou, c'est pas aujourd'hui, mais plutôt depuis hier. Haray non, enen ko hannde waawde yiidugol e o sonnaajo, vous vous rappelez, elle a deux enfants. Un petit garçon qui est au dos et une petite fille de nom de Mariam. Haray hannde o projet mo nodduno en fii kañum sonnaajo on, yawde yiidude en e makko, exactement, ça nous a trop touché. Ça nous a vraiment touché, voilà, et puis en quelque sorte, o holli en wala nene, wala baba, exactement, qu'elle a été abandonnée par son mari, par sa grand-mère, par sa famille. Et en quelque sorte, elle nous a parlé de ses problèmes, elle a parlé de comment elle est en train de vivre à présent avec ses enfants. C'est important, il n'y a pas de souci. Alors, cette émission, ensemble, on va l'écouter à nouveau. On va l'écouter parce que moi, je viens de recevoir un appel venant de sa famille. De sa famille, hein, voilà. Je viens de recevoir un appel venant de sa famille. Donc, ensemble, on va l'écouter et on va écouter, bien sûr, cette personne qui m'a appelé. Exactement, c'est très important. Donc, anndi piiji ɗi fow, e ɗon anndi ka meɗen si araama, ko hasii kon e walla julɓe Alla ɓen fow, surtout hatton yimɓe ɓen e ballal. Baŋŋe ɗum ɗon kadi, musiɓɓe, ko hasii kon, kala mo huuwondirɗen e mum, ɓeynguure makko nden wonay ko humpiti e yewten, annden qu'est-ce qu'il faut, qu'est-ce qu'il y a lieu de faire. Ɗay jam? Jam tun. Yewte moƴƴa. Nala ton? Jam tun. Alhamdulillah. Lantan inni anta Kopelet. Haray gila waawde yiidugol, haray o heɓi endroit moƴƴo. Haray mi werni on endroit moƴƴo, n'est-ce pas? Oui. On ñaami? Dieu merci. Kono ɗon anndi gila yi'ude mbimi mi non laaɓal ko dabare ka. Yo. Bien. Min non laaɓal, laaɓal ko dabare. Min yo mi anndaa on, on anndaa lan. Min ni na onon tun mi woni wallitaade, kala mo min hatonjini, kala fottuɓe min fotti ka laawol hatonjinɗo e ballal, min waɗa e nder ko min waawi kon, parce que ko Allah wallata. Ni kono ko min yiɗi ko laaɓal ngal, surtout la sincérité, c'est très important. Très bien. On holli men on alaa nene, on alaa baaba, n'est-ce pas? Oui. Pourtant, mi recevi appel min ya nene mo. Wonaa goonga. Mi faamaali. Min ni wonaa goonga. Min, ɓe raɗike lan. On faami? Mi tooñataa ɓe. Fii hannde yo on okkoran goɗɗum. Non, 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 madame. Excusez-nous, s'il vous plaît. C'est loin de là. Voilà. C'est loin de là. Voilà. On va oublier l'affaire d'histoire de OK, OK là. Voilà. C'est pas ce qui est important chez nous. Ah ouais, c'est pas vrai. On va se compléter un peu, s'il te plaît, chérie. Sa yii min hulay werdugol yimɓe ɓen ka amen, ko suka ɗi ɗo piiji. C'est très important. Comprenez la situation. Mi anndi. Hanki on ari ga, il y avait toute ma famille, moi je n'y étais pas. Oui. À la émission. Oui. Vous avez insisté, insisté, finalement, mais c'est pas possible. Oui. Parce que mi si miɗo ga, je peux vous recevoir. Oui. Hannde ɓay mi hewti e yiidi, mi waɗi ber ko mi wawi ko parce que je suis humain comme vous, madame. Et je comprends votre douleur. On faami? Mais mi inni ko laaɓal ngal ɓuri. Je sais pas si vous comprenez. Mi faami. Ensemble, on va écouter la personne qui m'a appelé. D'accord. E yeggitay affaire walli walli few. Menen ko men julɓe, ko on julɓe. Si julɗo e julɗo yiidi, ko ma ɓe wallindira. Mais ko honno ɓuri hulɓinaade e nder muraaji goo ni mi won golde kon? Sa yiidi e goɗɗo, min mi yiidi jooni e mon ɗo. Woni ko mi ɗayni on. On holta ko lan aduna. An ɗum ɗon kan ko goonga. C'est pas facile de travailler avec vous. Ɗum ɗon ko goonga. Ɗum ɗon ko goonga. Je sais pas si vous comprenez. Oui. So yii arɗo ka amen wo men innay men ƴettay mbodo on dingon men yewtay. Ko fii yo men heɓu ko laaɓi kon men waawa waltagol tigi e hoore laaɓal ngal. Je sais pas si vous comprenez. Ko ɗum ɗon de ko goonga. Kono so tawi woni a yiidi e goɗɗo ɗo, on tigi ɗayniima, a humpitoyi goɗɗum ngo. Jooni min mi inna ko haqiiqa ko ɓe woni lan kon. Parce que moi, je connais même pas la personne. Mais je crois que tout à l'heure, har lan après taade mi yaha mi yiya on, parce que ka Sergio mi naɓi on. Est-ce que vous comprenez? E ko mi naɓi on ɗon kadi, ko tawata e ɓen ɗon, meɗen hoolondiri, miɗo anndi o wonay à l'aise. Parce que déjà, halla e fokkiti ka village, ko mi waawi naɓugol on ton. Comprenez? Mais j'ai reçu un appel, ensemble, on va écouter la personne. D'accord. On faami? D'accord. Anndi si woni a goɗɗo huwondiri, a hindi e kumpite gon ton, a hula e an tigi wondema kala meɗen huwondiri e mojobere amen nden. Si tawi woni min henday ko laaɓi kon, haray meɗen tigi min protégeaki. Ɗon haray c'est pas normal. Ɗon kadi ko goonga. Haray c'est pas du tout normal. Ɗon lan tawti on. Assalamu alaikum. Allo? Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Mini ko onon noddi lan jooni? Een, ko min noddi on. Bien, maaku ɗon, in ɗon ko honno maakete ɗon? Ko Mariama min nete. Bien, on noddi lan, on holli lan ɗo fii vidéo mo hiɗon ka émission ji amen. Miɗo jenti on, miɗo wondi ni kañum e jiwo on. Ko fii on jiwo yawɗo ɗon Fatimata Battuli Balti. Ko ɓiɗɗo jaaja, neene gooto, neene makko no yeeyde ka maakiti ɗo, baay makko no Fuuta Tugee ko amen koy. O arii ka amen ɗo, ça fait. En faltondiray tawri, madame, en na en, s'il vous plaît. Nani? Hara on seetinaali. In ɗon kañum debbo on, ko neene makko, neene gooto? Aha, ko men neene gooto. Honto biro makko? Biro makko no yeeyde ka maakiti. Maakiti on to? Ka maakiti Matuutu. Bien, eɗen jenti on. Jiwo on o arii ɗo parce que tawi baaben amen sella. O iwi Labe, o ari ko amen ga. Ka amen ɗo Matuutu. Oui. O woni ɗo haa baaben amen feƴƴini. Ɓay ɓe feƴƴini, o ari ɗo neenan inni, "Ah, ɓay a arii, an e moodi maa, mi anndaali ko honɗun fusu. Hino dewgal, alaa ko ɓuri teddude hewti dewgal. Jooni si baaben maa en arii, mi faalay ɓe jooɗoo, yaha yewtidon fii moodi maa. Si on wonday wondon, si on wondataa, artaa wonaa ɗoo, lan mari place maa. Ko mi waawataa non wondude e debbo jombaaɗo, mi anndaali fusu tere fii situation maa on, mi mara maa ga." Ɓenni pullo no wondi e bonnere innde. Ɓe inna, "Ah, Fatima ko ƴetti mo, joɗɗini mo ɗoo. Fii dewgal makko ngal fusu tere ɓe alaa wowlude." Ɓenni ɓiɓɓe an ɓen no jooɗii ɗoo, ɓe jombaaka. An kadi, saari a wonii ɗoo, an kadi wayii nii, ɓenni haray labaaka. Ɓenni min sago an ko ɗum mi faala. Donc, baaben makko ari. Ka ƴawo kengu ɗoo, ɓay, parce que neeɓaali ko neenan ƴawi. Ɗum ko Fatima ko ƴawi kengu. Fatima. Ɓay baaben makko ari, bay makko fuɗɗii haala kan. O yenni baaben makko, haa bay makko moni, bay makko inni neena yo yaltin dolle. Madame, ay si en naataali ɗin ɗon konnguɗi, y a pas de souci. De toute façon, in ɗon ben makko ari ton, hi, o waɗi, jooni en feƴƴi on problème no, y a pas de souci. Hi, jooni tigi tigi on, on noddii lan, on hollii lan, hiɗon anndi o neene boobo arɗo ka amen, in ɗon ko Fatmata Jaara e wiyetee ka? Non, non, naa Fatmata Jaara e min. Min ko Fatmata Binta min minnete. Fatmata Binta minnete. Mi anndaa on debbo. Mi anndaa e on ɗo wolde ɗo. Hakkunde Allah mi anndaa mo. Oɗo neene boobo o anndaa on? Mi anndaa on. Awa. Mi anndaa mo. So anndaa min ella alaa no gasa ñande ko anndoyay mi. Min kadi mi waawataa. Awa, yiide fii aduna ne. Parce que min kadi mi waawataa fende min na ɓe. Jooni on va se calmer, on va se calmer. Ay, taw ko on va se calmer. Mi anndaa mo. Min neenan ko Kajjatu innete. Waawataa fenande mo. Kono jaaja mo innete? Yimɓe ɓen de no wayno. Jaaja an ko Mariama Balde innete, mo yeeya pomme de terre. Mo yeeya pomme de terre Matuuto ɗo. On boobo mo o jogitii ɗon ko Mariama innete, Mariama Diallo. Na. Jiwon ko, ii. Boobo mo bambi on ko Boubacar Teli Diallo innete. Oɗo ko Mariam Baylo innete. Jiwon ko Mariam Baylo Balde. Mariam Baylo Diallo, min nata. Oɗo ko Boubacar Teli, ɗon ko exact. Kono oɗo ko Mariam. Jooni non, kono innde makko, min mi Boubacar Teli, madame. Non, non. On se comprend, ton hulɓina. Min mi anndaa o debbo. Ça fait peur, ça fait peur, madame. Min mi anndaa o debbo. Parce que no wonno gasa haray, no tawee hara problème ji ɗi mi wonno expliquer ɗin e hoore laawol ngol. Parce que kala mo mi yii yo Allah, miɗo wolande annde annde. Accee faltondire, madame. Ko e nder ɗum ɗon o nani innde annde. Non, non, non. Taw yo wowlu. On va se compléter, madame. Ko boni waɗɗon faltondire. La ilaha. So on arii fii ɗuma, on hulɓinay ɓe. Ça nous fait peur, madame. Min mi waawataa fende mi inna ɓe raɗi lan. Madame, on va se compléter, s'il te plaît. Fii Allah e Nulaaɗo. Mi nani, mi nani. Torjo mi jeeji on. So wii non waɗa ko hatta ɓe jaɓa wernugol mo men annda. Ko ɗum ɗo. Ko ɗum ɗo. No happee lan. Ko men ne woni haalugol ɗo, na ono madame. Mi faami. Jooni si tawi woni o haali innde ɓiɗɗo mon on. Onon tigi on inni kadi non. On va se compléter. Fii Allah mi torki on mi jeeji on no julɓe jeejirte. Mi nani. Kala ko watton, hikkine laaɓal ngal yeeso. Ko laaɓal ngal woni yeeso. Non, non. Ɗon ko goonga. Non, madame. Ko laaɓal ngal woni yeeso. Jente lan fii Allah e Nulaaɗo. Mi nani. Kala ko watton, hikkine laaɓal ngal. Mi nani. Kala ko watton, hikkine laaɓal ngal. Mi nani ɗum ɗon. Billahi wallahi. Ko tagaaɗo sonji wo ko sonji. O sonji. So on hikkini laaɓal ngal, on sonjoto ko hawri. Parce que ɗon goɗɗo hulataa on. Mais so on huwodiri e goɗɗo jooni jooni, bimbi weeti tawi kadi ɗum ɗon on tooñe waɗɗo ma, ma on ɗayno on tigi, ma on fenan on tigi, haray no hulɓini moƴƴa. Welaa fii. Welaa fii. On tigi hulay yo. Ɗon kadi. Parce que moi, à partir de l'instant là où je parle, j'avoue que j'ai peur de vous. Oui, ɗum ɗon kan ko goonga. Non, c'est la vérité, parce que ils comprennent les choses. Ɗum ɗon kan ko goonga. On inni lan, on inni lan, on alaa neene, on alaa baaba. Je peux comprendre, ça arrive des fois. C'est une façon de parler pour trouver de l'aide. Je comprends tout ça là. Mais écoutez-moi, on va parler avec la famille, on va arranger ce problème une fois pour toutes, s'il vous plaît. Allah. On anndi ko on waɗi? On va se compléter, madame. D'accord. On va faire doucement, doucement, s'il vous plaît. Gasi, mi expliquanay on no faamiron. Bien. On va se compléter. Laissez-moi d'abord finir avec elle. D'accord. C'est bon? Oui. Alors, on s'est nani? Yo o wowlu. Très bien. Yo o wowlu. Madame, si mi anndi mo, mi wowla on hara ko mi anndi mo kon. Ɓaawo hoore makko, sotere no ɗon no ɓarmini. Yo. E gollugol mi lan anndi. Jooni, madame, on va se compléter, no problème. E ko doucement wonɗe waɗde. Menen ɗo, ko jokkere enɗan men woni, wonaa gere, wonaa Sonko, wonaa goɗɗum. O wujjaa men, o piyaa men, o jattaa men, ko annde makko woni ko o holli men. Ko honɗum waɗi si meɗen insistude, c'est parce que tout simplement, e woni on haalanii men haala, kan kadi o haalanii men haala. Donc, ɓen anndaa ko hombo men woni men e ɗaynude, et pourtant menen men hiɗaali ɗo piiji. On tini, haray kulol naati e hoore muraadu ndun. Parce que menen ko men woni ɗo, vraiment ko Allah wata men hisingol. Ɓe fotta e julɓe Allah ɓen fow. Ko hulɗo Allah o protégé men, protégé. Lilla ko wonaa ɗum haray c'est pas facile. Min ndetti neene bo mo marɓe ɓiɗɗo ɗiɗo men werde mo men anndaa ko ɗum o ardi ka amen. Non. Si tawi woni kumpite ko jonni men kon, onon on démenti si ɗum ɗon, donc ça fait vraiment peur. Jooni non mi faala e yewtu faamondire. I? E jooni biro makko maako ɗon ko honno ɓe innete? Ko Mariama Balde biro makko innete. Biro makko ko Mariama Balde ne? Kora on boobo makko ɗon, kunjiw makko ɗon. Ok. Bien, y a pas de souci. Jooni on noddii lan, on suivi vidéo on. Ɓay on suivi vidéo on, ko honɗum waɗi sabu si nodduɗon lan? Parce que menen ko men imminiri, ko biro an jonni mo paasi. En yo yaw Fuuta, o tawa bappiraaɓe makko ɓen. Ɓe nodda moodi makko Fello Kunduwa o ara. Ɓe yonta. Si tawi ko ko arrangeoto, ɓe arrange. Si tawi na ko arrangeoto, ko wattirte wo ɓe ɗaɓɓa solution. Parce que na debbo wonata fii dewgal. Ok. Mi yii o vidéo ɗo. Ɓay o yii vidéo, ko honɗum o haali ka vidéo tawata battini e mooɗon? Non, ça nous a étonné. Qu'est-ce qui vous a étonné, madame? O joɗɗo ɗo wonna o alaa neene, o alaa baaba, himo raɗa. Conci makko. Mi raɗaaka. Neena ko poore inni o ƴettu complet ɗiɗi ko o watta. Lande mo, mi raɗaaka. Lande mo ɗum. En nala anndaa mo? Mi anndaa mo. On va se Min mi anndaa o. O wonɗo wolde mi anndaa mo. Awa accee mi yewtida e makko. Problème. Torki o mi jeejo, accee mi yewtida jooni. Oui, ma chérie, vas-y. Innuɗaa honɗum? Biro an jonni mo paasi, yo yaw e lendi on. So yehi e lendi o hewtoy, parce que menen otooji amen ɗen ko e lendi yaata. So heɓi e mardi, ɓe noddana moodi makko o ara. So ari, ɓe yo ndaara si ko ko gasata, gasa. Si tawi na ko gasata kadi, ɓe waynondira e hoore jam, o arta. Pati makko inni wota naɓor he conci buy, naɓor complet ɗiɗi pet ko wonda, conci ma luttuɗi ɗin, hino ɗi ka nder suudu ka accu ɗi ga. On tuma sa on gayno e yewtere nden, ko woni wo on tuma yo ɓe noddan ɓe anndinan mi. Min kadi mi annda ko honno mi jogorta fii. Voilà, jooni si tawi woni ga haqiiqa wonde en hara piiji ɗin en raɓɓini nawɗi piiji ɗin. Oo ɗoo jiwo ko ɓiɗɗo jaaja mon holluɗon ne? Bien. Haray ko gila honde sa o iwi ka moodi makko wari ka mo? Ça fait 4 mois de cela. O ari tawi mo jibini tun, on tuma baabi ga men sella, o ari wuragol baabi ga soro makko. Nala wolde, billahi. Ok, cela veut dire que ka moodi makko o wonno ko ton o jibini? Non, naa ka moodi makko o jibini. Ko honto o jibini? Ko Labe o jibini. Ka hombo? Wondiijo makko ton. C'est-à-dire, wondiijo makko honɗun ni? Ko honɗun e wondiijo makko o jibini? Mo welditi e mum, ko ɗon o wonno. Parce que moodi makko inni mo kanko o alaa ni feere. Moodi makko ko Dakar jooɗi mo. Ko ɗon o yehi. Donc o perdi non, o ari. O inni o alaa feere jooɗagol Labe. Jooni kanko e jiwo on, ɓay ko médecine o waɗi. O waɗi sance, yo ƴettu kaydiiji makko ɗin, ɓe yaha ka village maɓɓe, o golla ka labtaani maɓɓe ɗon. Parce que ko woni ɗon ni, o alaa moyen. Labe ton. Jooni o faala innde lan oo ɗoo kadi na donka on yeede ko F, ko ɗuma ko santi o waɗi. Allahu akbar. Oui, ko santi o waɗi. Ok. Très bien. Santi o waɗi Labe. Jooni ko santi o waɗi mo jomba, kanko e moodi makko. Kanko e moodi makko wi'i ɗon ɓe haɓa? Non, mi anndaa ko honɗun woni hakkunde maɓɓe. Kanko o inni wo o yahataa ka village ko moodi makko woni ton. Kanko so o wona Labe, moodi makko inni o alaa moyen yoɓangol mo o wona Labe. Inni o, donc kan kadi o yahataa ka village ton. Hiɗo mari numéro moodi makko on? Neene makko haray no mari. Jooni si neene makko arii kiikiiɗe, parce que 19 heures haray neene makko arti. Ɗo mari numéro bureau makko on? Ɗo makko. Ɗon, honto pati makko woni? Woni so ari, si bureau makko ari. Madame, on va se compléter. Honto woni pati makko? Pati makko ɓe alaa ɗa, ɓe yalti. Pati makko yalti na jooni jooni ko nodduɗo lan hari yummiraaɓe no haalde takko mon ɗon? Mi inni pati makko yalti. Allahu akbar. Bien, kono jooni nela numéro bureau makko on awa. Bureau makko ni, ni jogitaaki téléphone, téléphone makko no boni. Si bureau makko iwtii ka maakiti o ari e 19 heures, mi nodday on yewtidon e makko. Ye? Madame, accee faamude ɗo, nganndo ko no wonno waɗde ɗo. Jooni on no dila, on inni neene, on wuuri ben, on wuuri, d'accord, y a pas de problème. Yo Allah ɓeydu kadi balɗe ɗen kadi, yo Allah pottin, yo Allah ɓeydu balɗe ɗen, balɗe cellal. Ko ɗum en fof yoli ɗen. Jooni, haray onon ko honno woni faale mon fee o sonnaajo jooɗi ɗo yeeso amen ɗo? Allahu akbar. Faale amen ɗen? Ko yo yahu village. Mi nanaali. Ɓay makko ɓe tindita. Madame, accee yewtiden ɗo e faamundiren. Mi wi'i haali ɗon ɗo mo faale mon on ko honɗum onon ne famille makko on? Faale ko menen faale amen ɗen. Men jonni mo transport yo yaha ko baabe makko. Sago amen ko yo yaha ko baabe makko. So kanko e moodi makko seeɗa yo ɓe seedu. O arta. Ɗum ɗo ɗon prouve ɗum ɗo ko onon ti woni ko raɗi mo ɓay on inni faale mon on ko yo yahu ka ben makko. Mi raɗaaki mo de. Jooni accee no on raɗaaki mo ka. Yo men jonni mo transport o yaha. Ɓay makko ko tigi noddi men, men jonni mo transport o yaha. La ilaha illallah. Ko baabe makko noddi on ka? Baabe makko noddi men, min baabe makko on kadi. Jooni addanee lan numéro nodduɗon, numéro ben makko on. Awa, men naɓa ɗe on jooni. Hay so on coupa téléphone on, dittee numéro on. J'ai dit numéro ko to jam. Ok. Prends le numéro là pour moi. Rapidement. Allah. Madame, on va se compléter. D'accord. Accee faltondiren. Wo fenaande no ɓuri e nguyka. Ɗum ɗon dey. On wujjaa lan, mi wujjaa on, on jattaa lan, mi jattaa on. Ko woni golle amen ɗen, ko ma min protéger hoore amen, c'est très important. On faltike. So o yihii min jaɓataa wernugol wonɗo ka amen, ko suga ɗiɗo piiji. Faltondiren de. Faami. Jooni on arii ka amen, on sifanike men maapunde mon nde. On holli problème ji mon ɗi. Mi ƴetti on mo mi anndaa. Mi waɗi on e suudu ka mawɓe am ɓe woni ɗon. Mi ari mi ƴetti information ngo heɓii lan. En yewti on information ɗon. Ɗon anndi numéro moodi mon on? Mi anndaa numéro makko on, ɓay na mi fenu mi supprimer ka téléphone. Madame, on supprime numéro moodi mon on? Ɗum ɗon ɓay na mi fenu mi supprimer. Bien. Ko ɗum waɗi si supprima no numéro? Ko mone, mone fii honɗum mi supprimani numéro makko on? Ko parce que o alaa lan dankaade, o tefa fii an, o landaaki. On faami? Jooni, parce que, anndi jooni, parce que oɗo debbo, o faalaaɗo lan tunninde. Jooni non, min kan non, mi wowlanay on ko woni nder ton kon. Bien. On faami? Parce que tagaaɗo ko konngol. Doyi. On faami? Mi wolnay on hakkunde e Allah on. On faami ka? Mi wolnay on hakkunde e Allah on. On gorko, ko min tigiri yi'ani lan hoore an. Min ni miɗo faala. On faami? Mi jombaama, mi yehi. Ɓay mi jombaama, mi yehi. Heɓoy kun ɗo jiw. On faami? Raccroche d'abord, tu appelles le numéro, l'autre numéro. Mi heɓi kun jiw ɗo. On faltike? Ay, mi heɓi kun jiw. Mi wondi e makko. Dehors, hey, dehors. Tawi miɗo wondi e makko. Tawi kanko mo nokkugol, min miɗo, min kalla nokkugol. Envoie l'appareil là. On faami? Wondi e makko ɗon, ha? C'est bon, laisse là-bas. Mi enti o boobo ɗo, ɓay o ɗon janɗi. Mi reediti kadi. Ay, mi reediti. Mi immi, mi ari ka famille an on. On faltike. Ay, mi ari ka famille on. Famille on, min e maɓɓe un jour, min haɓi ton jemma. Cause honɗum waddi min? Tawi ko mi reeduujo. On faami? Paykun ngoo no ɗon, hiɓe newude ka galle ton. Kun paykun, min e makkun e oo ɗoo jiwo an wonno waalaade deux places. Ko mi reeduujo. Min ni mi waawataa min e paykun kun men waalo ko nder danki ton. Min o tappay lan reedu. Wo min mi recevi booban on, kono mi waawataa recevude on ɗon paykun. Min ni danki kin no faaɗi. On faami? Ko jemma ɗon ɓe raɗii lan. Ɓe yenni lan, ɓe raɗii. Hombo yennu ma? Kañum pati am ɓen kadi. Jooni, on va oublier l'histoire de Pati et autres, Voilà. s'il te plaît. Jooni, habe tun mi wonna on. Parce que c'est le début, parce que ko mi anndaa ko ɗum oo ɗoo faalaa. On faami? Allah. On boobo ɗon, ɓay mi reedi on boobo. Mi immii, mi yehi ka famille moodi an on. Ɓe ñaamay hara lan jooɗii, Jooni, min e oo ɗoo. Haɓɓe lan, na ɗum ɗon, madame, ɗum ɗon fof on peut arranger après. Anndi mi inni on, wonaa mone sonjugol on mi woni. Voilà. Ko woni mi huli, mi suusataa angal goonga. C'est pas facile, au fait. C'est ma vie, au fait. Ko amen ko min ko, c'est très simple. Excusez-moi, fii Allah yewte. Jooni habbe lan. On faami? Jenti on. Ko goonga kan faala ɗon. Ko ɗum mi faala. Goonga ka. Awa min, mi tooñaa ɓe e yummiraaɓe. Fatima ñawaɗaama goɗɗum, parce que na obligatoire woni ka Fatima. Ko neene ma e ben ma jeyi ma. Voilà. Awa habbe lan. On va se comprendre. Habbe lan. Habbe lan. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Na alaa ton? Eyi, ɗo e jam. Ii, ko Mariam Touré mi wiyetee. Nam, nam. E, haray ko musiɓɓe meɗen wonɓe Conakry jonni mi numéro mooɗon on. Yaafee de, ko honto wonɗon onon? Min, miɗo Keñola Dame. Eyo, hiɗon mari ɓeyngu? Ii. Ko no wiyetee? Ko Salimatu. Ah, ok. Yaafee de, awa, ok, goonga mon. Haray ko ɓeya mi faala laɓɓutugol, ko koto mooɗon mi faala humpondirde e mooɗon. Hiɗo mari ɓiɗɗo wiyeteeɗo Fatumata? Fatumata Battoli. Ko non woniri? Aha. Ok, ko ɓiɗɗo mooɗon non? Ah. Ah, ok. Ka amen nga o hewti? E fiyo men humpondire, famille on men wallondire e makko. Ehe, ehe. Feno saa'i ɗo ni meɗen maamu. Awa, awa. Ok. E, haray kañum Fatumata Battuli, ɗon humpiti mo weldi e moodi makko kay ɓe haɓi. Ah, kanko e moodi makko? Ii. E welda ko moodi makko woni soobinaaki non kadi hakkunde maɓɓe o. Moodi makko soobinaaki dewgal ngal. Ah. D'accord. Haray non, e baaba kañum Fatumata Battul no wuuri? Ii, o wuuri selli key. Ɓe, biro makko le? Biro makko ɓen non kan no Conakry ton, kono on tefa fii makko, o landaaki fii makko. Biro makko tefa landaaki. Onon non baaba la hiɗon tefi? Ah, menen on dey. Ko iwi ka maɓɓe ɗon, kono na sago aade mo iwi ɗon dey, na sago am min Mamadi ɗo. Awa. Ah. Onon ko honto wonɗon? Min miɗo Keñola ka men ga Kafulawa. Ko ton kadi moodi makko woni? Moodi makko no Kafulawa kañum kadi. Ko Fulawa gooto oɗon e moodi makko wonɗon? Oye, moodi makko ko Fello Gundu, a takko Télé Mali to. Eyyo. Awa. Aha. Ehe, ko honɗum o wi'i on? Na? Ko honɗum o wi'i on? No hollaali men ko satti dey. Haray men faala tun humpitaade ɓeynguure makko nden fii yo men waawu anndude ko honno men waawata wallindirde e makko on. Tini piiji ɗi welaa fii. O wujjata. O haylotaako. Ɗon hara o fuɗɗi. Si tawi woni o waawi wondude e makko. Haray min sengo an ngon alaa problème. Wota goɗɗo jaɓo heɓude wuura a ɓandu ɗo. Ɓay ɗon ɓandu makko ɓe wakkilike ɓe yaltini mo. Accee mi lanndo on ɓeya. Aha. Menen men anndaa Fatumata o. Aha. Si wonii neene la makko e yaltini mo, onon baaba la makko hiɗo wuuri, ben makko no wuuri, moodi makko no wuuri. Ko hatta onon kippo ko hota ka dewgal makko ma onon baaba la makko wonde makko ɓay ko ɓiɗɗo mon ni alaa ko bugoɗon o jiwo. E jooni non menen ko ɗum min mi wallo, kono kanko Battuli. Ƴettene, ƴette. O wi ko alaa paasi ko arira Fulawa ga, ko ɗum non addi ɗum non fow. O alaa paasi ko yaara Fulawa? Ah, ko ɗum de o wi'i lan min ko mi papa makko. On Fulawa mo inɗon, gonɗo woni on Fulawa keƴe ɗon? E, ɗon ni, on tiyo ɓay 220 000 so hewta ɗo. Ɓeeyo, ko honto woni on Fulawa ɗon? Ko Tuge, Tuge Santa. Ko Tuge? Aha. Bien. Aha. Haray non hiɗon tañini si kañum Fatimata yehi Tougué ton de. Tougué centre ton, o heɓay suudu goo wona Tougué centre ton. Ah, ɗum ɗon dey woni min, on min mi faamaali. Ɓay mi e ɓeynguure an ni, ko e chambre ɗiɗi mi woni, chambre ɗiɗi fakat. Baabe makko kanko Fatumata honto woni ɓeya? Baabe makko no ɗo. Ɓay makko no Tougué ton? Ah. D'accord. Jooni non o wata woni ka be makko jombiti woni goɗɗo goo? Ah. Ɗiɗi no accee si mi yehi jooni, mi jonnay baabe makko numéro mo on. Onon kadi accee laɓɓe han wollo lan sa woni soyi ton be makko no ma jombiti goɗɗo goo ka be makko wata wondude makko ton. Be makko no jogiti rewɓe ɗiɗo. Hii. Ko seedu e neene battuɗo ɓe seedu. Na wonde kadi ko janano. Ko aade e ɓiɗɗo bappa mum. Aha. D'accord. Aha. Y a pas de souci. Aha. Jooni cela veut dire, haray ɓe seedi ton de ko ɗum waɗi ari e o ittu accuɗo fof. Awa, ko ɗum waɗi ɗum ɗon fof. Awa, mi weltanike on nani. Awa, awa. Bien, 35 92. Enregistre-moi le numéro. L'oncle de Batuli. Ɓeɗo kadi ɗa anndi ɓe? Oy, lan anndi ɓe. Na? Miɗo anndi ɓe. Ok. Ko honɗum ma? Ko bappan tigi tigi. Bien. Ɗa anndi na, anndi ɓe ngalaa numéro ɓee ɗo? On ngalaa numéro. Ko o jiyo mo innu, ɓee debbo ɓe innuɗa anndaa ɗa? Ko ɓen dittani men numéro bappa ma on. Cela veut dire mo anndu ma ka? Aray mo anndi lan. Ɗo mi yeddata. Kono tanti, abela mi laɓɓina non. Parce que onon tigi on gayni ko laaɓal ngal. On faami? Ko laaɓal ngal faalɗon ka? Pati an ƴetti bagage an on. On faami? Ɓe yaltini ka yaasi. Fii Allah, ɓe yaltini. Abala, yeggu ko Fatima, innu awa. Woni habbe tum, ɓay ɓe yaltini. On va se compléter, s'il te plaît. Faamondire. Ɓay ɓe yaltini. He, habbola. Miɗen walla marɗo neene, marɗo baaba, marɗo moodi, abbola. Accu faltondire, ma chérie. Awa. Ta hulɓina. Problème alaa, mi nani. On anndi ko ɗum waɗi haa mi inni ɓe maayi? Ah, ah, ok, donc ɓe maayaali. On anndi ko ɗum waɗi haa mi wowli ɗum? Ɓe maayaali. Ɓe maayaali. Ko ɗum haɗi mi wowli ɗum? Mi anndi en aray ɗon jooni ɓe maayaali. Ɓe maayaali. Neene ma no wuuri? Ɓe wuuri. Ɓen ma no wuuri? Ɓe wuuri. Ok. Ko cause honɗum? Abbola ɗo e feƴƴude ɗon taw, hay sinaa cause taw. Ɗo e feƴƴude ɗon. Anndi min, naa gooto ɓe woni yiidude mum. Yiida yimɓe buy. E laaɓal ko dabare, ma chérie. Wuuren seeɗa ma yen. Tampere warata ko lanndungal ɓe warata. Tagaaɗo, ekkito haalugol ko moƴƴi. Haalugol haqiiqa, c'est très important. So yii arɗo ka amen wo min inne min wallataa mo. Tant que min hollaali julɓe Allah ɓen fof min annda ko hombo ni. Ko fii protégegol hoore amen taw menen. Ko ɗum ko goonga. Nasɗon faltaade. Bimbi ko yewtuɗen kon jooni non seeɗi. Meɗen anndi que tu es dans les difficultés. On voit en toi que ɗa sonji. On le sent en toi, en fait. Mais tagaaɗo ko sonji wo ko sonji. Si woni a haalaali goonga. Si min mi huliima, moƴƴoɓere amen ɗen huliima, est-ce que partenaire ɓe amen men suusata? C'est la vérité, au fait. Ko ɗum cause ɗum kadi waɗi haa mi wi mi alaa neene. Jooni ɓay ɓe ƴettii lan dongal ngal ɓe yaltinii ka yaasi. Mi immii mi yehi mi tawi neenan ka maakiti ko ɓe yeeyata ɗon. Mi inni neene. Mi inni pati an raɗike lan. Nokku alaa ko mi yaha. Ɓe wii lan wo ɓe alaa ko mi wona. Ɓe wii lan ɓe alaa ko mi wona. Est-ce que ɗum ɗon ko margol neene non? Baaben an immike ari ƴaw kengu. Ɓe ari ɓe tawi problème on ɗon. Pati an inni ɓe. Mi yaltinay o ko nder galle ɗo. Baaben an kadi wii hii yaltinee mo. Est-ce que lan mari baaba? Si mi lan marno baaba e neene, si pati an raɗike lan, est-ce que kamɓe ɓe raɗoto lan? Ko ɗum cause han mi inni mi alaa neene, mi alaa baaba. Parce que mi déplacé ke mi han ko ɓe yeeyata ɗon. Des fois ala yaade lan jogi o boobal lan wullude, mi yehi mi haalani ɓe. Ɓe inni mo ɓe alaa ko ɓe héberge lan ka maɓɓe. Ko chambre gooto ɓe mari. Min ni neene hay si ko ko mi waalo ko yaasi. Accee mo wona takko mon. Ɓe inni wo o. Ko santé waɗɗa? Mi waɗi santé. Madame, on va se comprendre. Jooni jooni, un de nos frères wonɗo Labe windanii lan. Wo Mariam exactement o janngidi e ma santé Labe. O an ka fenaande. Mi janngi Labe, ko goonga. A gayni a hinike diplôme ma on? Diplôme an on lan jogi. Madame, pourquoi tu te rabaisses? Ko ɗum waɗi? Mi sonji. Non, non, écoute. Mi sonji. On va se compléter. Sa alaa ko walla ma haray ɗa maapi. Non, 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 non. Ɓe yennay lan ka suudu, ɓe waɗay lan piiji ɗin yeggita affaire yennugol, yo. Alaa ko mi alaa rewnude. Sa yii mi dogii ɓe, mi tooñataa ɓe. Mi tooñataa ɓe fii tun yo mi heɓu ko mi wona. Mi tooñataa ɓe. C'est bon, laisse ça, c'est bon. On faami? Mi waawataa ɓe tooñude. Kawte ɗen fof ko seede, ɓe raɗike lan. Ko billahi wallahi ɓe raɗike lan. Si miɗo fena wota bimbi tawan. Wota Allah wurnanan boobooɓe am, ɓe sey ɓe raɗaaki lan. A laara faamude ko woni souci. Ɓe raɗike lan. Écoute-moi. Jooni mi yehi haa mi tawi neene heɓuɗo lan on, min ni neene wallan ko mi wona. Ɓe wi mi alaa. Eh, Salam, viens prendre l'appareil là, s'il te plaît. Awa, problème alaa, je suis à l'écoute. Allez, on va se calmer. Regarde. Yo, non, c'est là que je t'ai. Ah. Regarde. La première des choses, tu n'as pas raison. Ouais. Je reconnais que la sonji, ça fait mal, ça fait pitié, au fait, ça fait mal. Mais laaɓal ko dabare. Laaɓal ko dabare, mais mi wolni on cause. Non, écoutez, mi andi on cause, donc il fallait dire ça à temps. On te comprend parfaitement. Mais c'est pas comme ça. Nani, goɗɗo ko sonji o, ko sonji o haalu goonga. Si tawi woni men wallete hoore ɗum, on peut t'aider. D'ailleurs, tawo marɗo neene baaba e famille no walle. Parce que si famille ma on accitiima, c'est-à-dire hiɗa hatonjini e ballal, koko haani. Est-ce que ɗa faamude? Mais a yii ɓe inni lan, e yewti lan haala goo. Mais a insisti, a inni kadi naa goonga. Oui, ko fii honno mi haalani ɗum ɗo, mi wolni on. Ko parce que mi yehi haa mi tawi ɓe. Kamɓe heɓuɓe lan. Prochainement, abbo lan. Prochainement. Hiɗa mari neene, hiɗa mari baaba, hiɗa mari famille. Explication ji ɗin prouve men que oui, tu mérites le besoin. En fait, tu mérites de l'aide. Hiɗa hatonjini e ballal. Parce que déjà, biro ma e ben ma seedi. Voilà les conséquences du divorce. Conséquences divorce ɗin ko ɗo fuɗɗi. A yii non jooni problème hakkunde mawɓe ma ɓen no impact ma an neene jonka. Anndi ɗum kadi impact e ɓiɓɓe ma ɓen. Surtout non hiɗa falindiri juɗɗen, hiɗa mari diplôme ma on, a faalaaka gollugol, hiɗa ƴetti souci, hiɗa waɗi souci gorko hoore ma. Je comprends pas les choses. Mi waɗa souci gorko. Non, non, ma chérie. On va se compléter. Jooni, mi inni ɓe mi faalaaka gorko on. Mi yehi han mi tawi gorko on ka village. Il y avait pas quoi à manger. Hay ko ñaametee alaa. Bien, jooni on va, hay ko mi ñaama mi alaa. Monsieur, comprenez les choses, c'est pas une chose qui est facile. Mais je vous dis en toute sincérité, je rencontre des difficultés dans ce que nous sommes en train de faire. À longueur de journée, les gens viennent chez nous pour se présenter autrement, ɓe change innde, ɓe waɗa piiji gono ton. Et nous, nous sommes dans des problèmes parce que haray kon meɗen huli menen kadi wondugol e maɓɓe. Donc j'ai vraiment eu peur, vu que j'ai reçu l'appel tout de suite, sinon je m'apprêtais à partir te rendre visite la nuit, la nuit là. Au soir, je partais te rendre visite. Mais comment tu t'es installé à la maison? Parce que ça va ko nder famille wonɗa. Mais si moi-même, si mi huli ma, comment je vais t'aider, ma chérie? Et puis, min nayi, mi wallata ma ko Allah. C'est Dieu qui aide, ma chérie. Ko Allah wallata. C'est Dieu qui aide. Ko Allah wallata. Jooni, nous sommes d'accord ko santé waɗɗa. Ma chérie, ko no faala mi walle? Parce que mane bimi ko yoɓɗa kon fof ɗum ɗo na haqiqa. Je comprends. Non, non, ko haqiqa mi yewti on. Non, jooni mi andi ko moɓɓe raɗike ma. Erreur on ko mi wowli wo, ko erreur on ko mi waɗi kon wo, ko mi inni nenan e ko cause ko mi inniri ɓe wuura. Mi immike, mi déplacike, mi yehi han ko ɓe yeeyata ɗon. Ɗum ɗon e faamundiri. On faami? A inni lan kadi yabbo lan, a inni lan a yeeyay woni ka. Mi yeeyi don kafele. Ni, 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 ni conci ɗin no waali ko magasin maɓɓe ton. Diplôme on to woni? Diplôme on. En fait, mi anndaa on to woni. Fii on ɗum, parce que hari miɗo dogudude en te hannde mi anndaa ko on to mi waɗi kañum. Anndi école ko jannguɗaa ɗon? Lan anndi han ko mi janngi ɗon. Labi. Parce que piiji an ɗin fof no saakiti. Gorko on ƴetti goɗɗum naɓi ka maɓɓe. Goɗɗum lan halfini goreejo an goo Labe. Alaa diplôme an ka WhatsApp ma? Diplôme alaa ton. Mi alaa e téléphone connexion. Parce que téléphone an on boni. Ma chérie, ko santé waɗɗaa? Mi waɗi santé. Da wawi pratique gol ɗum na fuɗɗi stage ma on ka fuɗɗaaki? Hari mi fuɗɗaaki. A janngi combien d'années ma? 3 ans mi waɗi. 3 ans. Hiɗa faala fuɗɗagol ɗum non ka a faalaaka fuɗɗagol ɗum non? Ko honɗum waɗɗaa santé on? Honɗum mo waɗɗaa? Ko ATS mi waɗi. Bien. Jooni ko non problème. Qu'est-ce que tu veux maintenant? Parce que jooni en yeggita woni affaire yeeygol ngol tun non jooni. Ko santé waɗɗaa, tu vas appliquer ton travail là. C'est, en fait, ani ko mi faala ya faamu. Na anto ni, en fait, ma chérie, dewle men ɗen hannde ko ni wayi. Je sais pas comment je vais expliquer aux femmes pour que les femmes puissent comprendre, en fait. Bappam ɓe nodduɓe on ɗo, kamɓe tigiri. Ɓe noddi. He kan. Pati an. Jooni yeggiten affaire ɗum ɗon jooni, en yeggiti ɗum ɗon. D'accord. An ma, jooni mi anndi histoire ma on, je comprends maintenant. Voilà. Jooni, je vais t'aider, on va t'aider, mais C'est que anndu tun, nous avons des doutes sur toi. Parce que fii honɗun, tu n'as pas été claire envers moi. Oui. Mais à cause de tes enfants là, les deux enfants que Dieu t'a donnés là, nous, on peut pas t'abandonner. On peut pas t'abandonner. Lan anndi kadi, miñan biro maa ko noddani, c'est pas parce que c'est autre chose. C'est parce que tout simplement, a haali fii pati maa. Ko ɗum metti ɓe. Ko ɗum metti ɓe. Voilà. Wasi min ten haalu innde maɓɓe ɗo. Ta haalu innde pati maa ɗo. Nani. Tu peux vivre sans elle. Tu peux vivre sans les gens là. Ah, en tout cas. Kono sa golli ɗo a njandi a heɓi goɗɗum, tu vas retourner en famille. A hollay ɓe ko kamɓe heɓu ma. Alaa ko bugoɗaa ɓeynguure maa nde. Commençant par ta mère, ton père. Menen men wallidirtaa ma, men wondirtaa ma fii a añu ɓeynguure maa nde. Bimbi kala feeti yo. Mi nodde, mi lanndoto ma, sa humpodiri e biro maa e baabe maa. Parce que no wonaa woni yo, welduɓe ko weldi wo ko hawtuɓe sennata. Jooni mi faala yo nodduto mo. E abbola. Nodduɗon mo, lanndoɗon mo. Mi lanndotaako mo. Voilà, aw. On n'est pas là, ma chérie. On va gagner en temps. D'accord. Mi inni, je répète, welduɓe ko weldu wo ko hawtuɓe senndata. Ɗum ɗon kanko goonga. Est-ce que ɗa faamude? Ko mi wallu ma ɗo, yo Allah dandu. Déjà, menen mi waawataa wondude goɗɗo mo alaa famille. C'est pas bon. Yo Allah dandu si goɗɗum waɗii ma ɗo jooni jooni. Min na'a ma honto? Alaa. Il faut qu'on aille en famille, hein? Ah ben oui, ka jombaaɗo goɗɗo. Serdigal waɗaali. Men seedi. Fii honɗum mi nani men seedi? Na ñinata men no, na joyti dewgal, ma chérie. Accu sonjita men, na joyti dewgal. Awa, mi faami. Dewgal ko gorko jogitii dewgal. Si ɓe naadaali ma edda, ɓe jonu tuma seeduɗaa e o gorko, menen men dewgal no dagi. Ko bon, ça arrive, relation ji ɗin ko ma wonde bona. Mais menen na soya men on. Ça va venir un jour là où anti e neta, ko ma wota ka baabi. Ça va venir, même si c'est pas aujourd'hui. L'espoir, gasi, no wona woni ɗi wo, wona o gorko ɗo ma gorko ko ñande gora ñombete. Parce que ɓiɗɗo debbo ko ma wona e dewgal. Fii si tawi woni o sella yaat, ko ma tabita ka dewgal ma. E faltoniri. Jooni menen ko men waawi, mi humpodiri famille ɓe nene ma o. Ɓe haalanta men haala, han men ronka waɗde ko Allah muuyi ko. Est-ce que a faltike? Famille baaba ma o men humpodiri e maɓɓe. Ko men joytanto numéro ji maɓɓe ɗin. Ko anndingol ma de, men bonanaama, ko moƴƴere men faalanama. Sabu ɗum ɗo waɗi, men waata innde ma ya hootuya. On va rester avec toi, mais ko anndingol ma, laaɓal ko dabari. On va rester avec toi, kono ya anndu hara a ɗaynino men. Menen non men ɗaynaali ma. C'est pour te dire que mi raɗotaako ma, on reste avec toi. Ça, c'est la première des choses. Deuxièmement, mi yettoto numéro ma o e maɓɓe. Parce que yo Allah dandu, si goɗɗum waɗii ma, ma waɗii ɓiɓɓe ma ɓen, ko ma men hewta famille on. Donc, Allah moƴƴinii ɗo kadi ko mi humpodiri ko e ɓeynguure ma nden. Ɓay jooni men anndi, vraiment hiɗa mari ɓeynguure. Est-ce que ɓeynguure ma nden no accutu ma? De toute façon, on dit que tu as une famille. Donc, c'est logique qu'on garde les numéros de ta famille. Allah dandu si goɗɗum waɗii ma, ko ma men hewta ɓeynguure ma nden. Menen tun mi waata heppude fii ma. Est-ce que ɗa faamude? Yo Allah dandu ñanɗin ɗum piiji waɗde. Tawta ko ma mi hewta famille, ɓe ko ma le mi hewta famille. Allahumma amin. A fati ko min numa ko? An wona woni ɗo, ɗa mari nene, ɗa mari baaba, ɗa mari famille. Nani? A nani? Si mawɓe ma ɓe waɗii ma ko an heɓoto, sa waɗii maɓɓe ko an heɓoto. Nan? A nani ko min numa ko? Ɓiɗɗo, nene e baaba si seedi, ɓe bugondira e ɓiɗɗo. Surtout si ɓiɗɗo heɓaali goɗɗum. Nene inna faalaaka, baaba inna faalaaka. Hannde si ɗa marno jawdi, ɓe poɗondirte. Kono ɓay alaa, huunde laaɓaaki. Si yani moodi ma on haɓi, hewta haylanduru, hewta mone, a tabitay woni nokku ngootu. Wakkiloroɗaa fii, sortez dehors. Wakkiloroɗaa fii Allah woti annabiijo. Tampere warata ko landu balɗe warata. Hiɗa nande ɗum? Ka nanaali. Mi nani. A bambay woni oya ka ɓaawo. Ardina jiwun kon. Ɗaɓɓa mecce ma ɗin hara ko e hoore halal ma ngal. No gasa Allah ittante gonɗi ma ɗin, hara kono dagori. Si Allah no anndi ɓernde ma nde no laaɓi, a maranaa mawɓe ma ɓe ko boni ka ɓernde ma. Allah okkorte moƴƴere, ni sa inna e batti ɗum ɗo jaka waɗuno e am. Ɓernde nde, Allah fow, Allah ko suti ko ɓernde nde. A laɓɓinay ɓernde ma nde, juula toroɗaa Allah. Yo Allah okkore moƴƴere, feere, tawata a dankoto neene ma e ben ma. Prends l'enfant, vous sortez dehors. Ƴettu mo mi wiyal ton. A nani ko mo mayinde kon? Bien. Donc, fais rapidement toi aussi, approche-toi. Jooni en faamondiri ka? En faamondiri. En faamondiri? Jooni en décidi a wona e Mamoun ɗo taw ka ko honɗum jooni wonɗen décidude? Bon, min, ko mi faala, ko yo on walla. Mi walla ma honɗum no? Ko yo on walla mi heɓa nokkuure, ko mi wona, mi ɗaɓɓana hoore an, mi heɓa. Parce que sa yii ɗum ɗo fow. Nokkuure ko wona, c'est-à-dire? Non, logement. J'ai besoin de logement. Lan duwa kadi heɓude mi wurnira koy paykoy. Ma chérie, on va se compléter. Mi walle heɓa logement ko wona. Ko wonɗa ɗon hannde, ça te va ou pas? Ça me va. Ka mi faamaali, ça te va? Oui, ko won, ko jooni. Ka ɗon na logement? Ko logement. Ko mi woni ɗon no moƴƴi. Hein? No moƴƴani lan ko mi woni ɗon. Ok. Min non ko mi hi'i e yiɗe an on, faalaka yiltitaade ko famille. Mi alaa goɗɗum. Ma ɓe waɗa e lan ɓuri ko ɓe waɗi lan ɗoo ko. Eh, ka. Ça, je suis sûr. Ndaaran ɗo, ndaaran ɗo. A sikkude en huuwondiray ɗo haa mina ya selu famille ma? Non, mi selataa ɓe. Ɗum ɗon, je suis d'accord avec vous. Mi selataa ɓe. Si Allah okkorii lan, mi okkoray ɓe. Fof fotata. Ko ɗum dagani ma kadi. Ko ɗum dagani. Jooni en yeggitanno fof. Ko min numa kon tun. A faltondiri, a wonay Mamun ɗo ka e wonata Mamun ɗo? Non, mi so ƴettanii lan charge, mi wonay, mi wonay. Mi wonay Mamun ɗo. Waɗa on ɗo. Bon, santé ko mi waɗi kon. Min mi waawa innde mi faama fii mum. Si tawi ko ɗum ɗo mi kontinata, e si tawi mi ɗaɓɓa hin ko mi yeeya. Hara ko mi jooɗo ɗo mi yeeya, mi wakkilo, ɓay fof ko fii ko ɗaɓɓere. Haray lan faalaa ɗum ɗon kadi. Mi faamaali, ɗaɓɓa honno ko yeeya? Min si mi heɓii feere ko mi yeeya. Je suis d'accord. Fii yo mi heɓu no mi wurnira ɓiɓɓe am ɓen. Parce que fow e muɗum ko ɗaɓɓere inna. Kono wata. Parce que santé on, si tawi a pratiquaali, haray ko ɗum woni a faamaa fii mum. Ko gila on sa gayna santé on? Bon, ça fait 2 ans comme ça, mbii mi gayni. Kono mi alaa waɗde stage, mi faamaa fus tere e nder mum, ɓay naa mi towni. Mi faamaa fus tere e nder mum. Yahugol tun ka lekkol arta, hiɗa wondi e paykoy. Goɗɗum no ton hara a faamaali ko nder ko wonɗaa janngude kon. Parce que accu heɓa mecce. Mi anndi. Mi jaɓi mecce ɗen. Accu heɓa mecce. Mi jaɓi. Jooni ko ɗe mecce waɗata, dankoɗaa ɓe ɓiɓɓe ma, dankoɗaa hoore ma. Awa jooni mi waɗi e juuɗe mon jooni. Accu jaɓa mecce ma chérie, ɓiɗɗo debbo mo gollata, o heɓa e mon e yawo ma ya. A wuti. Jooni mi woni e ɓaawo mon jooni. Accu heɓa mecce. Problème alaa. Diplôme ma on ko honto waɗɗaa? O Labe. Voilà. Ay ɗo kadi ari ay ni lan wala Labe ka. Non, mi anndaa quand même. Si on mi nani mi anndaa parce que je suis bagage o naɓi. O naɓi mi anndaa si ko Labe woni ba. Ay ko yata lan ɗo. En gana ɗo tun mi fukkiti Conakry. Lan mari golle. Meɗen hocci yummiraaɓe ka maakiti Madina. Ɓe yummiraaɓe no maggitori men Conakry hannde. A nande ɗum? Woɓɓe noddi lan, o yani lan yummiraaɓe ɓen, ɓe mu fuutike ɓen ɗon kadi. Ɗo ni min heɓi wattira men charge yummiraaɓe ɓen, o dankano lan yummiraaɓe ɓen. Ɗon, donc, ma mi yiltito kadi Conakry, ko hanki mi arti 0 heure. Ɗo kadi mi plié woni bagage mi yaha kadi Conakry. Anndi na an tun mari walleteeɗo? Mi anndi. Jippi fondement, yo te faamodire. Parce que j'ai vraiment, en fait, je veux pas l'abandonner. Je sais pas pourquoi, en fait, mais je veux pas t'abandonner, ma chérie. Et pourtant, je suis pas obligée. Mais je ne veux pas t'abandonner. Tu as une histoire, en fait. Tu vois un peu les choses, non? Oui. Ko honto diplôme ma woni? Min la wawi, ça fait mi anndaa exactement no wona Labe. Parce que bagage janngo. Mi wawa hettagol diplôme ma o? Bagage janngo no Labe. Goɗɗi goo no ka moodi am fellu kunduwa ton. Ok. On faami? Mi wata inude on exact ko ɗum woni. Parce que dolle ɗe no ɗuuɗiri lan. Mi acci goɗɗum Conakry. Lan acci goɗɗum Labe. Lan acci mo ƴetti piiji am goo o naɓi ka village. Ko dewgal ngal waɗi ɗum. Voilà. Ça va aller. On va donner le temps au temps. Elle va se maintenir d'abord. Et je sais qu'un jour, elle-même, elle va demander à retourner chez son mari. C'est important. Non, c'est pas mal. Pas encore. Mi wattani ɗon. Haka, menen min, ani ko non waɗi, jeɗɗo non kam mi haalana ma ɗo huunde wootere. Enen se wonda e suudu, min innama de ya wondu e gorko ma on, on ɗum obligatoire. Kono ɓiɗɗo debbo, menen ka men jindetaake. Mi anndi. Menen ka men hayletaake. Mi jindata. Menen ka men a gollay. Mi jindata. Menen ka men soñjataama. Kono ko billahi wallahi a heƴay e wona e jogi. Mi jindata. En faltondiri? On nani ka bappa wi kon. En mi woni faltondiri. Paykunyaagal, kamɓe dankila, min mi jindata. En faltondiri? En faltondiri. Tawi ko fii ɗum ɗon, min ko mi faalaa tun, kono mi dankora ɓe ɗo. Wonaa fii affaire hannde kadi innugol, min e moodi am yo min wondu maa to min wondu. Bien. Déjà, jooni mi faalaaka hannde kadi koynetee dewgal, parce que mi yii sonja ko nder ton kon. En fait, mi waawataa jogitaade ngal ɗon dewgal hannde kadi. Ɗum ɗon. Bien, rapidement. Mi faalaaka ngal ɗon dewgal. Addi o appareil, yaaru ni appareil am, o appareil am. Ngal ɗon dewgal mi yarlike ngal ɗon. Yo ɓiɓɓe ɓe wonu hakkunde amen. Menen na menen innata ɗum ɗo ma chérie, menen min anndaa e hombo jombo ma. Ah, wallahi. Menen ko min anndi ko ya jippi fondo ma on ɓuttina haala. Mi jaɓi. An a seedo e gorko si Allah muuyaali on seedo on seeɗa. Woɓɓe no yaɓa duuɓi 10 ɓe wontida. Oɗa kadi. Duuɓi 10 ɓe wontida. A nani? Eyo, an e moodi ma so on haɓi wota on kongindir. Min ko ɗum mari ko mi haalna ma, saɗa nana feere. Saɗa moƴƴi feere kadi. Sista, kono aɗa e jam? No hay fe? O waaway wonangol men ɗon taw? Très bien. Yo Allah accu ɗum han ɓooya juuta nani. Kono pay ko waɗa barke ma. Ɓe yoddi e moodi mon? Ok, kon ɓe inni? Bien. Sista, kon no ay? On to ma? Hin on to wonɗa? Ok. To taxi moto yaddana ɗon saaku ɗiɗi maaro. Bidon nebban turay. Siwun dobbo. E carton lobodiya. E basalle on. Addanan tinna, c'est urgent. Ɗo ni, je suis en émission à la maison, rapidement. Yo, non, goɗɗo arana mi, je suis en émission. Kono ko c'est rapidement parce que c'est vraiment urgent. C'est urgent. Ɗo ni, je suis en émission. Je veux pas couper le live là. Oui, chérie, ya joɗɗa ɗa. Bien. E piiji ɗin fof ko laaɓal ngal. Pardon? E haray déjà partenaire ɓe amen. Min, si ɗa fii Allah, Allah no e fii ma. D'accord? E min alaa grande chose ko min waɗana ma. Mais meɗen anndi tun, meɗen taŋini tun hanta ko pellet. Piiji ɗin fof ko Allah. Partenaire ɓe amen naane, sista Aïcha wontirɓe Amérique, déjà humpondiri e amen. E ɓe neldi men mbuuɗi fii yo men waaw soodande ma ñaamete. D'accord? E partenaire ɓe amen kadi, j'ai même oublié, je sais même pas franchement. Excusez-moi, donnez-moi le temps. Bien. E frère Thierno Sadou wontirɓe Paris. Donc, en quelque sorte, hey, il faut fermer ça. Donc, en quelque sorte, min heɓi ñaametee ma on. An e ɓiɓɓe ma ɓe. On ñaametee, ko ɓe ko min na'u ma ɗon min jonnata. Parce que ko kamɓe sa ittay ko kamɓe sa soɗɗay ko kamɓe hirande ko kamɓe. Ɓe nasata faltaade. Tu vas rester là-bas se tranquilliser. Han si mi waawi humpondirde e partenaire ɓe am ɓe, min numa ya fermu ɗum ɗon. Si mi waawi humpondirde e partenaire ɓe am ɓen, mi annda qu'est-ce qu'il faut pour toi en réalité. Ɗum ɗon no hawran ma ka hawranaama? No hawrani lan. Taa ko ɗum woni faale ma? Non. Ko min jonni ɗin ɗon mbuuɗi yaa? Oo. Faale an on? Ko yo on walla. Ko Allah wallata. Ko mi waɗan ma kon ɗo proposition, ça te va? Oui, ça me va. Ok. Donc, ñaametee mo men naɓi on si lanni, ko menen naɓata ñaametee on. Si woni men heɓi feere, ko menen naɓata. Ay moƴƴere ko moƴƴere yoɓitirte. Sa yi hannde on sonnaajo ɗon jaɓanii men, parce que je me demandais où je veux t'héberger à Mamou. Parce que de toute façon, moi, j'ai pas de place chez moi. Ɓiɓɓe mum ɓen kan, c'est vraiment énorme, hein. Je n'ai que deux chambres chez moi. Mi waawata le yaltinde moodi an. De toute façon, min na, ko mi hiɗuma o, min na yana to Allah. E moodi an le inni, mes enfants ne vont plus sortir de la chambre pour dehors. Donc, mi waawata contestugol. Parce que min kadi sago an, mi affectata dewgal an ngal e hoore golle ko woni yewtude ko. Est-ce que ɗa nande? Jooni, ko min naɓuma ɗon, ko ka jaajan mi naɓuma. Aw. Ko ɗon mi naɓuma. Ko ɗon wonata an e ɓiɓɓe ma ɓe. Ɗon e ɗon, parce que transport ɗuuɗi han ko 2500 ma 3000 mi yoɓata mi yaada. A nande? Mi nani. Ko ɗo yahata. Ko menen ƴetti charge ñaamete ma o han. Min annda qu'est-ce qu'il faut, min annda comportement o, min annda attitude ma o. Ça va? En faltondiri? En faltondiri. Donc, sista, ONG amen on, haray, assalamu alaikum. Pas évident. Allô? Wa alaikum salam. On jaaraama. Yaafe nani, meɗen e émission. Ko homɓe? Awa, jooni acci haa men gayna émission on. Awa. Donc, mesdames, messieurs, merci à tous pour la confiance, merci pour l'attention. Vous allez m'excuser, je ne veux pas couper le direct. Autant pour nous de faire la remise tout de suite dans cette vidéo. Parce que je m'apprêtais même à partir en famille. Fii waɗugol on remise ɗon. Tawti mi hendi ɗon on appel famille ma on. Si mi inni jooni, venez, on va d'abord réaliser l'émission. Mi anda version réelle on avant de stimuler, parce que c'est pas évident. Hey, ndaare golle mon. Madame là. To windu ɗon goɗɗum de. Mariama, accu. Hombo windi ɗum ɗa? Accu to ɗum ko prêt. Accu. Voilà, yo yaw mo. Yaw mo na bo. Ndaari sina kamɓe ari ɗo. Ɓe ɗuma, parce que sister wala décrochugol téléphone o. On va gagner en temps. Bon, ari mi fuɗɗaaki gollugol. Voilà. O wakkilaade o golla, o heɓa e fonction publique, o jooɗa golla, e waɗugol hoore mum ni ngala. Pendant les vacances, ɓe minen mi rewɓe jooni min fiste stage. Mi yehi mi waɗi stage. À notre retour encore, min fuɗɗiti. A faami? Restez en ligne, ne coupez pas, hein. En tout cas, partagez-moi la vidéo. Deuxièmement, min yaha bimbi ka hôpital, kiikiiɗe min yaha ka école. Troisièmement, min yaha bimbi ka hôpital, kiikiiɗe min yaha ka école. Bon, sister, si mi noddii ma, mi inni ma que je suis en émission, je veux pas couper l'émission. Réponds au téléphone, c'est la moindre des choses au moins. Soit ko woni haray an a alaa jaɓude yahude. Non, na ala jenti, min mala ñem, ono mo arde ka wala arde. Oui, oui, ko goonga. Mais tawi o Hôpital régional ɗo mi gollata. A faami ɗum? Kono si a waɗi santé, tawi a jillindiraali fijundaaru, a sonnata. Allô? A faami? Oui. Kono si a jillindiri janngo wongol e fijundaaru, ko haram heɓirta métier ma. En fait, min, hara miɗo wondi e o, ko boobo. A yila min, fota an jano, sa yimo ɗo mo doga. Ko min on kay min janngude mo waɗde stage. Anndi ko mi ɓeyɗo yehi Labe, ɓeyɗo mo 8 mois. Mi yehi, on kay ko taw kumma ɗon, a yimo ka. On suka tawɗo ma ɗon. Mi yahata Labe lan, ɓeyɗo won. Allô? Ko mi ɓeyɗo janngude on. On jaaraama, ko hombo? Min. Ko hombo? Ko hombo? Alhamdulillah. Ah, bah, c'est pas grave. Un instant, non, je te reviens. Viens me prendre la caméra. Woti ƴette décision. Sa waɗi hoore ma. Oui, mais bon, ça gagne, on va clôturer ça. Accu ɓe muyni mo, ɓe muyni mo. Non, alaa jaɓude muyni mo. Oh, ouais, yo muyni bobo. Accu o muyna bobo. Ayi. Ayi. Oui, madame. Kanko tigi on alaa jaɓude gol. Na? Accu, accu, accu. Awa. Abbo mi jonna ɓe. Albarka wi. Wala jaɓude. Joge mo. Kanko fiju ndaaro faala quoi. Joɗɗon fija. Terto mo, terto mo. Terto mo fija, mara ma o faala ka woni ɗum ɗon. Ƴettu mo. E, on on ko e nanta. Ye kadi rencadere lan buy non. Voilà, en tout cas, mesdames, messieurs, merci à tous pour la confiance. Continuez à appeler dans cette émission. Ensemble, on va trouver solution. Fais comme ça la caméra, s'il te plaît. Voilà, on va trouver solution à ce problème qui s'est posé là. De toute façon, hey, accu jooɗuɗaa an kadi. Andi an a nanta mara ma. Accu. Alors, continue. Donc, musidɓe, onon wonɓe suivre assistance humanitaire d'urgence, nokku kala ka wontirɗon. Haray ko anndintingol on, en tout cas, le boulot n'est pas une chose qui est facile, mais on tient bon. Haray non ko adii ko, menen salmini julɓe Allah ɓe fof, na oma. Assalamu aleykum. On jaaraama. Alhamdulillah. Jam tun ko on ɓe. Ko no faallo. Franchement, pour l'instant, on ne peut pas vous assister parce que là, meɗen mari occupation ji moƴƴa non. En toute sincérité. Non, mi haalani on, on n'a pas l'intérêt de vous mentir. Si meɗen waawno wallugol, il y a pas de souci. Mais pendant qu'il y a beaucoup d'activités en cours, il y a beaucoup de dossiers à enregistrer. Si mi tombiti on kadi, ça va être compliqué, monsieur, franchement. S'il vous plaît, on s'est. Oui, mais non, on note dans l'explication là, mais je vous ai pas dit que je veux faire quelque chose parce que de toute façon, meɗen occupé moƴƴa non. Bien. Awa, hara on seetinaali. S'il vous plaît. C'est Haray musidɓe, ko anndintingol on, en fof meɗen salmini on, meɗen jarni on ko fota wona seeɗa. Avant l'arrivée des denrées alimentaires que nous avons achetées pour la dame en question, restez en ligne, on va appeler notre représentant de Labé. Et haray, il va communiquer dans cette émission parce que je l'ai trop appelé, mais malheureusement, il n'a pas répondu. Nange bobo. Ma chérie, allez, je suis en émission. Voilà, donc, haray ko anndintingol on musidɓe, ka meɗen Kanka Labé, hara hiɗen wondi ton kadi e mapunde muraadu moƴƴuru. Nden mapunde wonde ka meɗen Kanka Labé. C'est pas possible. Doucement. Doucement, mi yaa ko wuro. Immi yaa holloyaaɓe, walla lan sokana lan ɗum. Voilà, donc musidɓe, no mi holliri on ni haray, ko kaaji on woni kun ka meɗen Kanka Labé, o mari duuɓi 6. Haray on ɗon ka non min toroto on fof moɗon, min jeeja on. Yo wallu en ka on, parce que c'est un cas qui est très urgent. O hiyay mi waawali publigol ka on. Ɓay tu mi publie tun Facebook supprime ka on, supprime vidéo on yaati. Mais quand on t'appelle, il faut répondre. Yeah. Alors, moi, je suis en émission, je voulais te mettre en ligne. On va parler pour le cas du bébé de Kanka, la fille de Kanka Labé là. Voilà, donc, musidɓe, haray ko anndintingol ɗon, nous sommes en ligne avec notre représentant de Labé, c'est lui qui était parti hier. May, dehors, may. May. May, mi wi. Voilà, donc ko kamɓe yawno hanki Kankalabe, o yii vidéo, malheureusement, mi waawali publigol vidéo, mi publie mo, mais c'est une autre façon. E mi publie mo tun Facebook, waawi supprimugol vidéo on, donc aray lan ka ligne, ko huunde mapinde men ko fota wona seeɗa, allumer les ampoules. Ye an kadi. Ko hajere mon yaalande. Vous allez beaucoup m'excuser, quand je fais une émission en famille, c'est pas évident. Il y a trop de bruit, il y a, je sais même pas quoi vous dire. Addire ɗo. Wona mi yaalani ne. Ɗo waɗo ton. Voilà, donc musidɓe, haray ko anndintingol on ka on no maapini men moƴƴa, parce que ko jiwum woni ko woni Kankalabe, ɗum heɓi jooni duuɓi. Grand, oui, vas-y, tu vas expliquer l'histoire là. D'accord, comme tu viens de le dire, haray hiwrike kala wonɓe siwude, ma wonɓe heɗade nini ko fewti e o dossier mo wonde yewde fimmuɗo ɗum ko fewti kun jiwum sengo Kankalabe. Haray hewtuno ton hanki pour une autre activité hawrondirde e o situation ɗo tawɗen e wawata wonirde ni, tawɗen ma holliten ɗum ɗo jama o, ndaaren kon no wallindirten fii no oɗo kadi waawa hettide cellal makko ngal. Au fait, haray e wii baaɓe makko ɓe men ɗen ɗo diɓe e muɗum, ɓe holli wonde kunjin ko ni ɗum heɓira. Haray ɗum heɓaama tun biro makko, e kamɓe tigi ɓe tini ɗum ɗo e makko, e tawi no ŋalɗini ɓe. Haray tippude ɗum woni ko ɓe holliti ɓe doftoru ɓen. Médecin ɓen ton ɓe ni, a, tigi tigi on ɗum ɗo sa wawata ɗo waɗde gurdam makko na en danger sabu ɗum ɗo tun. Haray e nder ɗum o janɗiri non, kono ɓe yehi e baŋŋeeji buy fii ndaarugol si tawi ɓe waaway ñawndude mo, opération waawa heɓaade fii muɗum. Kono e wii maɓɓe, ɓe yawno Conakry pour une première fois, ɓe holli ɓe pour l'opération il faut 12 millions, une fois ɓe holli ɓe 11 millions. Haray non yantine pour son cas, ko cas wonɗo très préoccupant parce que ka woni kon e ɓanndu makko ndun ko hakkunde wuddu ndun e ko awra o wonta, donc ko jiwum. Haray tippude ɗum ɗon non waawi janɗude haa ɓutti fayda awra jiwum kun. Haray baaɓe makko wi'i ko fayda ɗon jooni ko ko eɓɓa ɗum. Awra makko no way tun wa ko eɓɓa, kono wonaa wonde ino wooda. Haray nii nii ka o won ɗon waɗirde hurgo yaasi tosoko, haray ko ka ɓuuti ɗon. Haray ɗum ɗon ko ɗon woni ɓasude, yaltay tun, o anndataa nde arata. Haray ko ɗum ɗon woni ko jiwum kun wondi e muɗum. O yahay hurgo njano, kono hurgo tosoko, ɗum ɗon o waawataa anndude. O ɗum waɗi jooni, ɓe waɗanay mo ligne tun, ɓe waɗana mo pampers. Fii si tawii hara ɗum ɗon arii yaltude, hara ɓuɓɓintaa mo, parce que hari arano ɓuɓɓinay mo ƴaara e koyɗe ɗen fof, yaara non, hara nokku kala ka woni mo wondi e on hurgo tosoko ɗon. Donc, pratiquement ko non ɓe wondiri e makko, feere nden non alaa few, ɓaa ko e fulawa ɓe woni. Haray fayda, hay ko ñaametee kon ko hoore kara, yettee sikke, innugol naɓay on ɗon e fii waɗangol mo intervention chirurgicale, opéra mo, fii yo hettu hoore makko. Haray annde nde wowa muɗum, ɓe wondi e makko ɗon, kono ko maapa e annde ɓe wondiri e makko. Ɗum haray inndaa ko Kankalabe ka? Oui, ko Kankalabe e hoɗo wiyeteengo Jawle ko. Ko Jawle ko woni Kankalabe. Ɓe inni no wo ɓay ɓe yehi ka laptaan docteur, ɓe inni ko million jelu ɓe opérata jiwum kun. Ɓe holluno wo ɓe yawno nokkel ɗiɗi, nokku goo ɓe wi'i ɓe 10 millions, nokku goo ɓe inni ɓe 11 millions. Haray ɗum ɗon fof woni ko ɓe sifi ka vidéo mo men ɗenɗodi e maɓɓe. Haray non ɗum ɗon non e wii maɓɓe, ça date pas d'aujourd'hui, hein. Neeɓi seeɗa gila ɓe yeeta fii ko fewti ɗum ɗon. Jiwum kun ko jiwum markun duuɓi 5. Ko nii kun heɓira, kun heɓida e muɗum. C'est-à-dire, hari biro jiwum kun no ton? Biro jiwum kun tawi ɓe alaa ton, tawi ɓe yehi haaju kamɓe kadi nokku goo. Ko ɗum hanno men tawa ɓen ɗon ɗon. Cela veut dire, il nous faut un montant de 11 millions fii naɓugol jiwum kun opéra, parce que moi-même, j'ai appelé, j'ai envoyé la vidéo à un chirurgien pédiatre. Donc, mi expliquani ɓe, mi holli ɓe kadi image on. Justement, c'est pourquoi je t'avais appelé en ligne, mais malheureusement, tu n'avais pas répondu. Donc, haray jiwum kun, o alaa awra, o heɓi duuɓi 5. Allahu akbar. Parce que j'ai pas pu publier la vidéo, ɓe ñiya ɗum an ko yaltinɗen kon. Dès que j'ai publié, haray wonno ko vidéo supprima. Donc, je comprends pas pourquoi oɗo kadi no Donc voilà, et en quelque sorte, qu'est-ce qu'il faut dans l'urgence alors? Donc, dans l'urgence, il faut une évacuation sur Conakry parce que ko ton spécialiste ɓe woni. Wano no hollirɗaa no avec un chirurgien pédiatre, haray ko ɓe ƴettani fii paykoy e fii waawugol opérgol paykoy. Ɓe annda ko honno ɓe ƴettitirta mo, anndu quel mécanisme il faut mettre en place, maa ɗum ko mesure on ɗum ƴettata pour son intervention. Ok, donc jooni en hollay partenaire ɓe wonɓe ɓen e suivude ɓen feno saa'i ɗo fow. Haray ɗen hatonjini e ngal ɗon ballal dans l'urgence. Ɓe wallito en si ko heɓuɗo feere anndi no mari ɓiɓɓe rewɓe marɓe duuɓi 5. Haray tigi tigi on kun ɗo jiwun nde no mari, mo mari duuɓi 5. Kanka Labe ka meɗen ka Fulawa ton ton. Par manque de moyen, o alaa awra, o alaa awra, haray awra makko on no suuɗi, alaa yaltude. Donc haray hiɗen haltondiri, ɗen faltondiri e maɓɓe ko fota wona e seeɗa. N'est-ce pas? Oui, c'est ça notre souhait, hein, c'est ça notre souhait, parce que ɓe holli wonde no hara e saa'iiji, tawa no muusude mo, himo wulla, jemma hara o ɗaanotaako, si ari mo muusugol, haray. Justement, si julɓe Allah ɓe wallayno en hannde heɓen on 11 millions ɗon, e waawayno wallindirgol sauver kun ɗon jiwun, itten kun Kanka Labe na e mo kisan Conakry dans l'urgence, fii yo ɓe waawa waɗande en traitement makko on, fii yo heɓu awra. Anndi tii, awra debbo tigi si tawi woni ɗum ɗon alaa, haray no maapini ko fota wona e seeɗa, haray piiji ɗin ɗi welaa fii. Oui, piiji ɗin haray welaa fii few, welaa fii, parce que haray ɗo c'est la vie de la petite là qui est engagée. Toi, éloigne-toi. So, qui sait, so janɗiri e ɗum ɗo. Et moi. Ko honno ɗum kadi waawata janɗire, parce que au fur et à mesure, e corpulence makko hino ɓeydaade, ɓanndu hino arde ɗum e makko, himo janɗude. Haray on, konko woni ka ɓanndu makko ɗon kadi, haray ko non janɗirta au fur et à mesure. Donc, haray ça va arriver à un moment, tawata vraiment, elle peut plus supporter. Wattu robe ma o moƴƴa. Arduga. Donc, haray musiɓɓe, ko ɗo woniri meɗen hattonjini e ballal mo muraadu moƴƴuru. Haray ko anndintingol on, jiwno ka meɗen Kanka Labe mo hattonjini e ballal. Ɓay toon tini jiwko no mari duuɓi 5, malheureusement o alaa awra, awra makko no suuɗi. Haray meɗen faalaa yo julɓe Allah ɓe wallu men e montant de 11 millions dans l'urgence. Si men heɓii ɗi hannde, men waawi mottodirgol ɗi hannde, men waawa yahugol kisantin. Haray men yaana jiwun kun Kanka Labe, ɓe addana men kun, men naɓina mo Conakry. Ndaaren si e waaway opérude mo, o uttana mo awra, fii yo waaw haray hettugol haray cellal makko ngal. Ko anndintingol mi waawaa publigol image on, parce que on tini, e image on no woni sensible haa feƴƴiti, haray piiji ɗin ɗi welaa fii. Encore une fois de plus, je vous demande de l'aide dans l'urgence. Toutes les femmes qui me suivent, je vous prie humblement, mobilisons les 11 millions la nuit là, pour qu'on aille rapidement chercher la petite à Kanka Labe, naɓen mo Conakry, haray ɗon kadi e walliɓe Kanka Labe ɗe muraadu moƴƴuru, haray meɗen tori ballal. Kala sonnaajo hatto yiɗo émission hannde, yo wallu men pour qu'on puisse trouver les 11 millions. On va envoyer la petite dans l'urgence. On va envoyer la petite dans l'urgence, naɓen mo Conakry, sauver kun ɗon jiwu. An non kadi yeggitanta en ɗon adda wala kala o musiɓɓe, haray hiɗen hattonjini e ballal. Je vous prie humblement de nous aider. Pour l'instant, on va finaliser avec cette vidéo-là. Viens ici. Donc, haray madame, jooni, tigi tigi o e raɓɓinɗina woni piiji ɗi parce que nous avons beaucoup d'occupations. Haray jooni, sista, mi watte sokeji mon o ñaametee ɗo. Mi wata naɓude goɗɗo ka mon, ɓe nganndaa no fewndorɗon, et puis on vous laisse comme ça. Donc, no ɗo saaku ɗiɗi maaro, e basalle on, e nebban ɗan, e lobodiya on, kañum ma, e ndobbo kon. D'accord? Haray ko ɗum ɗo men jonni on fii yo watto ko ñaamoto mon ton. Haray walla non men neene bobo ɓiɓɓe mum ɓe. So en ndaari en tawi vraiment ko waaweteeɗo gasideede wondeede, on va continuer à la soutenir. On va informer nos partenaires, si ɓe wallu en ɗaɓɓane mo golle, ma ɗaɓɓane mo qu'est-ce qu'elle va faire pour s'occuper de ses enfants. Ma haa ñande famille makko on nin, si o tawata ɓe waawi ɓantude mo, on va la ramener en famille. Parce que menen ko ɓurani men koye wondude e ɓeynguure nden. Mais pour l'instant, vu que ça ne va pas, on va faire mollo mollo. Donc, haray neene boobo, ɗum no mari ko min holla ma jooni. Haray kadi fayin ɓawto ɓe partenaire amen mba ko addi. Haray un autre montant. Inde o 100 000. Haray ɗum ɗo ko madame Bari addi jooni ɗo, ko jooni ɓe addi moƴƴini, mais j'ai pas récupéré la, mais moi je t'ai donné. O 100 000 ɗo, ɓe ngalaa jooni ɓe wonduɗaa. O ɗo no gasa aɗa mari besoin ji ton an kadi. Ƴetta o 100 000 ɓe tutoraa ɗon. Yaa ɗon ko suudu wonaa ɗon. Ni? Min mi booba han ko papa o yaray. Sonna mo. Ah oui, c'est pas évident. Boobo neeɓi lebbi 5. Ene mama ko 6 mois o doit yarde papa. O wata yarde indi mbaɗin tun. Alaa mo harnude, c'est tout. Jooni an sa ñaami yan a haari, en attendant que partenaire ɓe wallude en fii papa boobo ma pampers boobo on, on va faire comme ça. Mi watana ɓuɗe ma noggoɗa mari a ñaamay, a ñamminoray, hara men naɓaali ñaametee ɓiɗɗo. Kono ɗo min heɓita o feere mum. Jooni ɗo, maître, ƴawne ka oto naɓa non lamɓe. Yaltini. Donc, haray ko ɗum ɗo. Mane non e ɓee ɗo, gila men anndi accu hakke anndaali men. Ko teddungal e yurmeende. Sago amen o yehi ɗon, so yalta e ɗon kadi ko e hoore teddungal. Hara wonaani sabu men ha. En faltoniri, bien. Donc ɗum. Yeeɗa etton bon mo woni jooni. Mesdames, messieurs, merci à tout le monde pour la confiance. Et ABD, je vais te laisser, je crois que j'ai coupé. Yeah. D'accord, non, je suivais la remise que tu étais en train de faire. Oui, justement, oui, oui, je fais la remise là parce que je suis avec une femme, celle du matin là. Voilà, donc en quelque sorte, sœur de men on Teliko. Ouais. Ɓe darnande suudu ndun Teliko. Ouais. Haray woni ko jaɓanen hébergengol en mo han heɓen feere no walliren jiwo on. Kañum neene boobo on. Jooni ala partenaire men ɓe walli en ɗo Frey Ceerno Saadu. E Madame Aïcha walli en heɓi ɗo saaku ɗiɗi maaro e nebban e lobodi e ndobbo. Jooni e naɓude jonne en kañum wernan ɓe en ɓen ɓe wonda e maɓɓe ɗo ɓe kippana e mo kene. Merci. So tawi woni ko wondotooɗo ko mo wallindirteeɗo. Ndaaren qu'est-ce qu'il faut no tammorode mo kanko e ɓiɓɓe ɓen. Ɓe ndaara so o waaway waɗde goɗɗum kan kadi dans sa vie, parce que wiɗa ko santi o waɗi. Si elle récupère son diplôme, on va voir qu'est-ce qu'il y a lieu de faire, inchallah. Merci, merci beaucoup à elle. Haray ɗen tori kadi mawɓe makko ɓen, famille makko on, de revenir à de meilleurs sentiments et de l'accepter en famille. Inchallah. C'est vraiment intéressant, c'est vraiment important. D'accord, c'est important. Alors, grand John, je te laisse. Autant pour toi aussi. Je te reviens un instant. Tu restes en ligne, je coupe l'émission, je t'appelle, on va échanger avec le médecin. S'il te plaît. Bien. Donc, musidɓe, mi weltike moƴƴa, gila bibi meɗen, meɗen e gollude, meɗen ronki moƴƴa non. Franchement, toute sincérité, c'est pas facile. On invite les partenaires de confiance de nous aider rapidement, je vous prie humblement, pour sauver la petite de Kankalabé, la petite fille de 5 ans. Himo mérite ɗum ɗon muraadu moƴƴuru. Hay si ɗa mari hannde ɗum ɗon no ɗa sonji an debbo na non fiste woni haala awra few. Hara meɗen tori ballal musidɓe. On tini awra ma, bawle ɗen, haka reedu woni arde ko ƴumi ɗon. Haray ko ɗon ko bawle ɗen woni e yaltirde. On tini, haray no maapini muraadu moƴƴuru walle men pour les 11 millions. Une seule dame peut faire ça. Une seule de mes tantes peut se sacrifier pour donner la chance à cette fille d'avoir ça, inchallah. Tantiraawo men gooto pet no waawi ɗum. Ma ɗiɗo, ma tato, ma nayo. Min toriki on balla, c'est votre Mariam Touré. Je vous prie humblement. Si vous le faites, franchement, ça, haray mi weltaniki on kadi ɓuri moƴƴude parce que haray walli kadi on boobo ɗon. O hetti aafiya. Haray no maapini muraadu moƴƴuru. No yurmi kadi ko fota wona seeɗa. Donc, je vais vous laisser, mesdames, messieurs, je suis de cœur avec vous. Partagez-moi la vidéo, je vous prie humblement. Mariam a besoin de 11 millions. Et dans les 11 millions, ça, c'est sans compter aussi le transport. O yi ko famille très diminuée, très, très, très pauvre. Sina ɗum a waawata wonde ala awra. Ka famille ton de ka fulawa. Haa o leer ɗo, hara mawɓe ma ɓe ñawndaali ma. Hara no satti musidɓe. Woɓɓe si no mari ko ñaama. Woɓɓe alaa ko ñaama. Woɓɓe si no mari ko watto. Woɓɓe alaa ko watto. Woɓɓe si no mari mbuuɗi. Woɓɓe alaa mbuuɗi. Woɓɓe wona e komme no tawa ɓe saginaali ñiire ma fika maɓɓe. Kono a anndataa seɗɗa jooɗii clim no woodi ko ɓuuɓi no ifude ma. Haray welaafi. Haray meɗen tori ballal. Min toriki on, min jeeji on, aidez-nous à avoir les 11 millions pour qu'on aille rapidement à l'hôpital à Conakry. On va essayer de sauver la petite là, je vous prie humblement. Ɗo yo trop tard, jour de rôle mum. Mi toriki on, mi jeeji on, wallee lan pour les 11 millions pour qu'on aille rapidement à Conakry. On va tenter de sauver la petite là, inchallah. Mi weltike musidɓe, min jarni on, haray no anndi ɗo non jooni musidɓe. Inchallah, on va se retrouver peut-être demain à Conakry, parce qu'il faut qu'on aille aussi en mission à Conakry, c'est pas évident. Fii yummiraaɓe Fria, haray ko adii kon kadi, il faut remercier les différents groupes de Fria, les différentes associations de Fria. Il y a une dame qui m'a appelé, il y a aussi madame, plusieurs personnes m'ont appelé, hein. Il y a une dame, Tanti Hawa, celle qui organise l'événement du 31 août aux États-Unis d'Amérique là. Donc, Tanti Hawa m'a appelé pour dire, Mariam, écoute, haray mi yii debbo innuɗo waaway ƴettude yummiraaɓe en charge ka meɗen Fria. Mi ni d'accord, elle m'a envoyé le numéro, j'ai appelé la maman. Elle me dit exactement, elle veut nous aider pour que la maman aille à Fria, qu'elle va s'occuper de la maman à Fria. Il y a monsieur Simanka Bambo qui m'a appelé, représentant Fonds social on ka meɗen Ignace Dine, il me dit, Mariam, je t'ai envoyé un numéro, et ce numéro-là, cette femme veut aussi assister la maman, celle de Fria qui est âgée de 90 ans. À part aussi, ce matin, j'ai échangé avec une tante des États-Unis d'Amérique qui m'a aussi promis, e wo Sodefa, hiɓe mari suudu ɗon, hiɓe mari golloowo ton, hiɓe mari occupotooɗo e yummiraaɓe ɓen. Elle aussi, elle peut héberger la maman, hara ɓe loota, ɓe change, ɓe dankooɓe dans de très bonnes conditions. Donc, c'est de très bonnes nouvelles. Et quant à moi, Mariam, en tant que présidente, je peux pas croiser les bras et laisser cette nouvelle partir comme ça. Donc, il me faut à nouveau repartir à Conakry. Parce que vous savez, c'est pas évident. Le boulot est très, très compliqué, très difficile. Il faut qu'on aille à Conakry récupérer la maman, ara installa ɓe ka ɓeynguure faalaaɓe wallitaade, wallitoro ɓe fii Allah wooti annabiijo. Haray quant à Sista Mariam Foli, merci pour tout ce que tu fais pour la maman. Merci pour l'habit, merci pour tout ce que tu as fait pour notre maman chérie. Miɗen weltii moƴƴa non. Neeniraaɓe meɗen wonunooɓe Madina, waalotooɓe Koleya ka maakiti, si changeama, dankaama, jonnaama téléphone. Hannde miijo men ko naɓugol ɓe e suudu ɓe danki, hara ɓe yaata, ɓe yalta, ɓe toroyo, hiɗen weltani jooman on. Merci à cette organisation Assistance Humanitaire d'Urgence. Même si le travail n'est pas facile, mais wallahi billahi, nous sommes fiers de nous et nous sommes fiers de nos partenaires de confiance. Hiɗen weltani julɓe Allah ɓen fow. Et de passage aussi, on remercie tout Kankalabe. Parce que hannde Kankalabe jonni en e moƴƴere. Nden moƴƴere ko honɗun? Ɓe yenitirani en tantiraaɓe meɗen wonuɓe Amérique. Tanti tigi heɓi tokora. Tanti tigi heɓi tokora. Vous allez voir la vidéo, parce que représentant ɓe men ɓe yawno tawda e o welo welo ka meɗen Kankalabe. Miɗen weltani julɓe Allah ɓen fow, wona o ma o. Hara meɗen inni on assalamu aleykum, wa aleykum salam wa rahmatullahi, musidɓe. Donc prenez bien soin de vous. Au revoir.